Ado apo, Yang? Eh, Bayu sakik paruik, Mak. Aku dak ado makan jak patang doh, aku diet. Eh, mangapo lo ka diet-diet? Salagi lamo makan, makan lah. Tu lo sakik paruik di diet-diet tu, ah. Yo, bako gapuak ko, ah. Tujuah Bang lai doh selingkuh lo, Bang. Tu yo lai ku diet lai. Eh, selingkuh kecek, Yang. Ku salagi lai dak ado malawan-lawan yang ka ku lo, ah. Tu lai hormat jo yang ka ku. Anak kado ko selingkuh lah. Jauah lai ku tu, ah. Alah, iyolah. Dak ado masuak kebenaran dek yang mah.